¿Alguna vez te has preguntado por qué hay canciones que fueron enormes, sonaron en todas partes, y aún así hoy casi nadie recuerda? Esos temas que dominaban la radio, que escuchabas sin parar en el auto, en casa o con amigos, y que de pronto desaparecieron como si el tiempo se los hubiera tragado. ¿Sabías que en 1975 surgieron canciones que fueron éxitos absolutos una sola vez, pero que todavía conservan una fuerza sorprendente cuando vuelven a sonar? En este video vamos a viajar a ese año único, cuando la música se atrevía a experimentar, emocionar y conectar de inmediato. Exploraremos canciones One Hit Wonders de 1975 que marcaron su momento, conquistaron al público y luego quedaron en el olvido, esperando ser redescubiertas. Prepárate para escuchar historias, melodías y recuerdos que tal vez no sabías que aún guardabas. ¿Te atreves a descubrir cuál de estas canciones olvidadas te va a sorprender más? Empecemos. Magic, Pilot, 1975. Hay canciones que suenan como una sonrisa automática. Magic es una de ellas, desde el primer acorde. Te atrapa con una ligereza que parece inocente, casi infantil, pero que esconde una precisión quirúrgica. Nada sobra. Nada falta. Todo está colocado para que, sin darte cuenta, estés tarareando antes de que termine el primer minuto. Pilot era una banda escocesa que no parecía destinada a dominar el mundo. No había pose peligrosa ni drama excesivo, pero justo ahí estuvo la trampa. Magic entró a la radio como algo amable, casi cotidiano, y terminó quedándose en la cabeza de millones. En 1975 sonaba en todas partes. Era imposible escaparle. Autos, supermercados, programas de televisión, tarde sin prisa. Esto pasa, la escuchas como fondo, pero luego te das cuenta de que sabes el estribillo completo, y después, cuando termina, te sorprendes a ti mismo queriendo volver a ponerla. El título no mentía. Había magia en esa melodía circular, en esa sensación de optimismo sin cinismo. No hablaba de tragedias ni de promesas eternas. Hablaba de ese momento raro en que todo parece ligero, como si el futuro no pesara. Y quizá por eso fue tan grande, y tan única, porque ese estado no se repite fácilmente. Después de Magic, Pilot nunca volvió a tocar el mismo nervio. Tuvieron otros sencillos, otros intentos, pero el mundo ya había tomado lo que necesitaba de ellos. Y aún así, esta canción sigue funcionando como un interruptor. La pones y, por unos minutos, todo se siente menos complicado, como si 1975 no quedara tan lejos. The Hustle, Van McCoy, 1975. Si hubo un sonido que definió el pulso físico de 1975, fue este. The Hustle no entró a la vida de la gente por la cabeza, sino por los pies. Era imposible quedarse quieto. La línea de cuerdas marcaba el ritmo como una orden suave pero constante, y de pronto todo el mundo sabía cómo moverse, incluso sin saber por qué. Van McCoy era más conocido como compositor y productor que como estrella, y tal vez por eso este tema se sintió tan inesperado. No llegó con una narrativa épica, llegó con una instrucción implícita: sigue el ritmo, haz lo que el cuerpo ya sabe hacer. Esto pasa, alguien pone la canción, pero luego toda la habitación empieza a moverse, y después ya no importa quién eras antes de que sonara.
The Hustle se convirtió en un fenómeno cultural. No solo era una canción, era un baile, una actitud, una forma de ocupar el espacio, y durante un tiempo, parecía que nada podía escapar de su influencia. Sonaba elegante, pero también accesible. Disco, sí, pero sin excesos. Precisa, pulida, contagiosa, y sin embargo, como muchos himnos de pista, fue demasiado específica de su momento. Van McCoy nunca volvió a repetir ese impacto masivo. Murió joven, y su legado quedó atado a esos minutos perfectos donde todo encajó. Escucharla hoy es entender cómo una canción puede definir una época sin necesidad de palabras memorables. No hace falta una gran letra cuando el ritmo dice todo. Fue un número 1 y también fue un punto final. Rhinestone Cowboy Glen Campbell, 1975. Esta es una historia distinta, porque Glen Campbell no era un desconocido, ya tenía carrera, respeto, trayectoria, pero Rhinestone Cowboy fue otra cosa. Fue ese momento extraño en el que un artista conocido encuentra una canción que lo lleva a un público completamente nuevo, aunque ese público no siempre se quede después. Rhinestone Cowboy habla de sueños, de escenarios, de luces que prometen más de lo que dan. Suena brillante, casi optimista, pero hay una melancolía suave debajo, como si el narrador supiera que el brillo también cansa. Y eso fue lo que conectó. En 1975 mucha gente se reconoció ahí, en la idea de perseguir algo grande aunque no supieras exactamente qué. Esto pasa, te atrapa el estribillo, pero luego escuchas la letra, y después te das cuenta de que no es tan alegre como parecía. La canción fue un éxito monumental. Cruzó géneros, generaciones, públicos. Sonaba tanto en radios de pop como en estaciones más conservadoras. Y aunque Glen Campbell siguió grabando, para muchos oyentes casuales él quedó congelado en ese vaquero de lentejuelas, caminando hacia un escenario que nunca termina de llegar. Hoy, Rhinestone Cowboy se siente como una cápsula emocional de los 70, aspiración, espectáculo, cansancio disfrazado de sonrisa. No es exactamente un one-hit wonder en términos técnicos, pero sí lo es en términos de memoria colectiva. Para una enorme cantidad de personas esta fue la canción, y nada más. Laughter in the Rain, Neil Sedaka, 1975. Hay canciones que no gritan. No necesitan hacerlo. Laughter in the Rain entra despacio, como una conversación íntima, como un recuerdo que vuelve sin avisar. Neil Sedaka ya era un nombre conocido desde hacía años, pero este tema lo devolvió al centro de la conversación de una forma muy particular, con ternura. La canción no tiene giros dramáticos ni explosiones emocionales, todo es suave, casi frágil. Habla de reír bajo la lluvia, de momentos pequeños que, vistos con distancia, eran gigantes. Y en 1975, eso fue suficiente para conquistar al público. Esto pasa, la escuchas sin pensar demasiado, pero luego algo se aprieta en el pecho, y después te ves a ti mismo recordando una tarde que creías olvidada. Fue número 1. Sonó sin descanso, y sin embargo no generó una cadena de éxitos similares. Sedaka siguió trabajando, componiendo, grabando, pero para muchos oyentes esta canción quedó como el último gran momento compartido. Escucharla hoy es como abrir una caja con fotografías en tono sepia. No duele, no abruma, solo te recuerda que hubo un tiempo en que la felicidad no necesitaba explicaciones. Y quizás por eso se quedó sola en la cima. Ballroom Blitz, Suite, 1975. Aquí todo cambia de golpe. Si lo anterior era suave, esto es exceso. Ballroom Blitz no entra caminando, entra empujando la puerta. Desde el inicio es caos controlado, energía pura, una sensación de que algo está a punto de salirse de las manos, y eso es exactamente lo que la hizo inolvidable. Suite ya tenía presencia, pero este tema fue una explosión distinta.
Glam, gritos, ritmo acelerado, coros que parecían diseñados para ser gritados más que cantados. En 1975, sonaba como una rebelión empaquetada en 3 minutos. Esto pasa, te sorprende el inicio, pero luego te arrastra el ritmo, y después ya estás dentro del desorden, sin preguntar. La canción se inspiró en un concierto real que terminó en caos. Y esa energía se siente. No hay pulido excesivo. Hay urgencia. Hay ruido. Hay una sensación de que todo puede romperse, pero no se rompe. Ballroom Blitz fue un golpe directo, y aunque Sweet siguió existiendo, para muchísima gente este fue el momento definitivo, el resto quedó diluido frente a esta descarga de adrenalina. Hoy sigue sonando fresca, salvaje, divertida. No envejeció porque nunca intentó ser elegante. Fue un incendio breve, intenso y suficiente. Fox on the Run Sweet, 1975. Sí, Sweet aparece otra vez pero por una razón muy distinta. Fox on the Run fue un éxito gigantesco tan grande que durante un tiempo pareció que iba a definir una era completa. Y sin embargo, hoy mucha gente la reconoce apenas suena, pero no siempre recuerda quién la cantaba. A diferencia de Ballroom Blitz, aquí hay más control, más estructura, más melodía clara. El ritmo sigue siendo poderoso. Pero ahora está envuelto en un estribillo que se pega como chicle. Es glam rock en su forma más accesible, brillante, directo, con un aire de peligro domesticado. Esto pasa. Te engancha el coro, pero luego te das cuenta de que lo estás cantando sin saber desde cuándo. Y después la canción termina demasiado pronto. En 1975 fue imposible ignorarla. Sonaba en radios de rock, en listas pop, en fiestas donde nadie se ponía de acuerdo con la música. Funcionaba para todos. Y quizá por eso mismo quedó atrapada en ese año. Fue tan representativa de su momento que no logró escapar de él. Sweet siguió grabando, pero Fox on the Run quedó como ese segundo golpe perfecto que, paradójicamente, ayudó a diluir el resto. Hoy es una canción que suena familiar, enérgica, viva, pero también extrañamente sola, como si perteneciera a una habitación cerrada desde hace décadas. I'm Not in Love DSC, 1975. Esta no entra empujando, esta entra flotando. I'm Not in Love es una de esas canciones que parecen susurrarte una mentira hasta que termina siendo verdad, o al revés. Desde el inicio, la atmósfera es distinta, capas de voces etéreas, un ritmo casi inexistente, una sensación de suspensión total. DSC no era una banda convencional, y esta canción tampoco lo fue. En un año lleno de ritmo, brillo y movimiento, I'm Not in Love se detuvo. Miró alrededor, bajó la voz, y justamente por eso fue un éxito masivo. Esto pasa, piensas que es lenta, pero luego te das cuenta de que no puedes dejar de escucharla, y después cuando termina, te queda un silencio incómodo. La letra es simple, casi defensiva. Alguien insiste en que no está enamorado, mientras cada palabra demuestra lo contrario. Y esa contradicción fue devastadora. En 1975, mucha gente se vio reflejada ahí, en decir una cosa y sentir otra. Fue número 1 en varios países, dominó listas, pero también fue una excepción dentro del catálogo de la banda. Nada más sonó igual. Nada más tuvo ese impacto emocional tan específico. Hoy sigue sonando moderna, casi fuera del tiempo. Y quizá por eso mismo se siente aislada, no pertenece del todo a los 70 ni a ninguna otra década. Es un one-hit wonder emocional, una canción tan perfecta en su concepto que no necesitó compañía. 10 destellos que iluminaron 1975 y luego se apagaron, no porque fallaran, sino porque ya habían dicho todo lo que tenían que decir. Quizá por eso siguen funcionando hoy.
porque no cargan con exceso de historia. Son cápsulas puras. Y cuando las escuchas, no estás viajando al pasado, estás dejando que el pasado te alcance por unos minutos.